Las luces traseras del BMW de Frank se desdibujaron en la oscuridad, llevándose consigo la última pista de la mentira de nuestro matrimonio. Mi risa, gutural y salvaje, aún vibraba en el aire frío de la noche. Una carcajada de liberación que había estado atrapada bajo 28 años de obediencia y sumisión. Dentro de la inmensa mansión, el silencio que antes me ahogaba, ahora era un lienzo en blanco. Me acerqué al espejo del recibidor, no para lamentar mi reflejo, sino para confrontarlo. Los ojos, antaño apagados por las lágrimas no derramadas, chispeaban con una ferocidad que nunca supe poseer. Ya no veía a Mary, la esposa abnegada, sino a una mujer resurgida de las cenizas, con una sed de vida que prometía ser tan ardiente como el infierno que Frank me había condenado. La palabra jubilación resonó en mi mente, pero ya no como una condena, sino como una burla. ¿Jubilarme? Acababa de nacer. Recorrí el salón con una nueva mirada. Cada mueble, cada cuadro, cada objeto escogido por él gritaba su presencia. Era hora de demoler el altar de su ego. Mi primera acción, visceral e impensada, fue arrancar de la pared el retrato que nos mostraba a los dos, sonrientes y falsos, el día de nuestra boda. El cristal se estrelló contra el mármol del suelo, haciendo un ruido seco que fue la sinfonía de mi nuevo comienzo. Ahora, este no era el final, era solo el prólogo de mi propia historia, una que Frank lamentaría no haber leído. La mañana siguiente, la luz del sol se coló por las ventanas, revelando el caos del retrato roto, y, en su lugar, la determinación grabada en mi rostro. El primer acto simbólico debía ser el más doloroso para Frank, el más liberador para mí. Subí a nuestro dormitorio, el que durante décadas había sido nuestro santuario, y que ahora se sentía como una cripta. Abrí el armario de Frank, su ropa de marca, sus camisas hechas a medida, cada pieza imbuida de su arrogancia y el traicionero aroma a vainilla dulzona de su amante. No hubo piedad. No. Las arrastré al jardín, donde un viejo incinerador de hojas esperaba. El fuego crepitó, consumiendo el tejido, las memorias, la identidad que él había forjado para mí. Mientras las llamas devoraban sus posesiones, sentí como un nudo en mi pecho se desataba. El olor a humo y a ropa quemada sustituía al del perfume ajeno, purificando el aire. Mi vecina Eleanor, de mi misma edad y con una historia de divorcio similar, apareció en la verja, con los ojos bien abiertos. «Mary, ¿qué haces?», preguntó con una mezcla de horror y asombro. La miré, mis ojos reflejando el fuego, y una sonrisa se dibujó en mis labios, una sonrisa que no era de dolor, sino de poder. «Estoy quemando el pasado, Eleanor, y voy a encender un futuro tan brillante que los ciegos podrán verlo». Eleanor, al principio consternada, terminó uniéndose a mí con una copa de champán en la mano, mientras veíamos las últimas ascuas del incinerador. Compartimos risas y lágrimas amargas, y por primera vez en años, sentí la calidez de una verdadera conexión femenina. Ella, que había pasado por su propio infierno matrimonial años atrás, me ofreció una sabiduría cruda y real. Frank es un narcisista, Mary. Y los narcisistas, cuando se sienten atacados, contraatacan, me advirtió. Sus palabras no me asustaron, avivaron mi fuego. Decidí que mi siguiente paso sería menos destructivo y más constructivo. Reclamar mi propio cuerpo. Esa tarde llamé al spa más exclusivo de la ciudad y reservé una cita para el día siguiente. Manicura, pedicura, masaje, tratamiento capilar, todo lo que durante años había relegado por las prioridades de Frank. Luego,
Contacté a mi peluquero de siempre, un estilista vanguardista que siempre había respetado mi conservadurismo, pero que ahora escucharía mis peticiones más audaces. Quiero un cambio radical, Marcel, le dije, mi voz sonando más firme de lo que recordaba. Quiero algo que Frank odie, pero que Mary adore. Colgué el teléfono con una sensación de euforia. No solo estaba quemando el pasado, estaba renaciendo, y mi transformación sería tan completa que ni Frank ni yo nos reconoceríamos. El espejo del salón, ahora vacío del retrato, me prometía un nuevo reflejo, uno que por fin sería auténtico. El spa fue un santuario, un remanso de paz donde mis sentidos se entregaron al placer olvidado. Mientras mis manos y pies eran mimados y aceites esenciales penetraban en mi piel, me sentí una mujer de nuevo, no una esposa, no una madre, sino Mary. La experiencia culmen llegó en la peluquería de Marcel. Él, con su boina de artista y su mirada perspicaz, estudió mi rostro con la devoción de un escultor. Mary, mis manos han estado esperando este momento, dijo con su acento francés teatral. No quieres un cambio, quieres una declaración. Y así fue. Las tijeras danzaron en su mano. El cabello largo y aburrido que Frank prefería cayó al suelo como hojas secas. El secador zumbó, y cuando Marcel giró mi silla, el espejo me devolvió una imagen desconocida. Un corte asimétrico y audaz enmarcó mi rostro, resaltando mis pómulos y mis ojos, y un tono rojizo cobrizo. Vibraba con una energía que no recordaba haber tenido. Era atrevido, moderno y completamente inesperado. Una risa burbujeante se escapó de mis labios. Marcel sonrió, satisfecho. Vuela, Mary. La fénix ha renacido. Salí de la peluquería con una ligereza en el andar, la cabeza alta y la confianza resurgiendo. La calle parecía más vibrante, los colores más vivos. Esta era yo, la mujer que Frank había creído enterrada. Y mi próxima parada sería el centro comercial para un guardarropa que complementara mi nueva piel. El centro comercial, antes una tortura de compras para el hogar o para los gustos de Frank, se convirtió en mi campo de juego. Deseché la ropa sobria y los tonos neutros que había adoptado como un uniforme. Ahora buscaba colores vibrantes, telas que acariciaran mi piel, diseños que celebraran mi figura, no que la ocultaran. La vendedora, una joven energética que al principio me miró con escepticismo, pronto se convirtió en mi cómplice, asombrada por mi transformación. Señora, tiene una chispa en los ojos que antes no veía, me dijo mientras me probaba un vestido de seda rojo escarlata que abrazaba mis curvas. El espejo me devolvió una mujer sensual, desafiante, y para mi asombro profundamente atractiva. No era una belleza juvenil, sino la de una mujer madura que había encontrado su poder. Compré sin remordimientos, dejándome llevar por el placer de elegir solo para mí. Un vestido negro de encaje que Frank habría calificado de indecoroso, unos tacones que alargaban mis piernas, lencería de seda que me hacía sentir poderosa, incluso bajo mi ropa. Al volver a casa, la mansión ya no se sentía fría. Las bolsas de la compra, llenas de mi nueva identidad, las dejé en el suelo del vestidor. No era solo ropa, era una armadura. Esa noche, me puse uno de mis nuevos pijamas de seda, suave y ligero, sintiendo su tela contra mi piel de una forma que un hombre no había hecho Encendí una vela aromática, puse música de jazz y me serví una copa de vino.
¿Qué última copa de vino? Importo. Miré mi reflejo y brindé por mi nueva vida. Frank creyó que me había dejado sin nada, pero me había devuelto todo, a mí misma. Mi despertar no solo era estético, también era financiero. Aunque Frank me había dejado una buena suma, la gestión de la fortuna familiar siempre había estado en sus manos. Ahora era mi turno de entender dónde estaba parada, y más importante aún, dónde estaba él. Al día siguiente, hice una llamada a la oficina de su abogado. La secretaria, con un tono irritantemente condescendiente, me informó que el señor Torres estaba muy ocupado. Sonreí. Y esa era la Mary de antes, la que se habría resignado. La nueva Mary no lo haría. Fui directamente a la oficina, con mi nuevo look y mi actitud de acero. Al verme, la secretaria titubeó. La señora Torres quiere ver a su abogado ahora, dije con una autoridad que la sorprendió. Me hicieron pasar. El abogado de Frank, el señor Harrison, un hombre calvo y corpulento, me recibió con una sonrisa forzada. Mary, es un placer. ¿Este nuevo look? Ignoré su comentario. Señor Harrison, necesito toda la información financiera detallada de la empresa de Frank. Todas las inversiones, los bienes, los movimientos de capital de los últimos 3 años. Su sonrisa se desvaneció. Mary, eso es información confidencial. Frank no... Lo interrumpí con una mirada gélida. Frank ya no es mi marido, pero la ley me ampara para auditar su patrimonio. Si no me da acceso, lo demandaré por ocultamiento de bienes. Y no dudo en hacer público el escándalo de su infidelidad. En el proceso de auditoría, el miedo cruzó por sus ojos. Frank valoraba su reputación más que nada. Le haré llegar la información, Mary, dijo, su voz ahora más sumisa. Salí de esa oficina sintiéndome más poderosa que nunca. Era el inicio de mi estrategia, y Frank no se imaginaba que el juego acababa de comenzar. Con los documentos financieros en mis manos, pasé los días siguientes sumergida en números y balances. Era un mundo que Frank había mantenido herméticamente cerrado para mí, considerándome incapaz de comprenderlo. Gran error. Descubrí que, si bien la empresa de Frank era sólida, había una serie de inversiones dudosas en proyectos inmobiliarios de alto riesgo y una cantidad considerable de dinero desviada hacia una cuenta offshore a nombre de una empresa fantasma. Mi intuición me decía que esto no era solo negligencia, era ocultamiento. Punto. Pero lo que más me llamó la atención fue un patrón de gastos exuberantes en una tarjeta de crédito corporativa. No solo en restaurantes y viajes de negocios, sino en boutiques de lujo y joyerías. Y las fechas coincidían perfectamente con los meses de la aventura de Frank. No había duda. Estaba pagando la vida de lujos de su joven amante. La ira me invadió. No por el dinero, sino por la humillación. Pero la rabia se transformó rápidamente en una fría determinación. Contacté a un viejo amigo de la universidad, un genio de las finanzas que ahora dirigía su propia consultora de alto nivel, Marcos Andrade. Marcos, necesito tu ayuda para desentrañar una red de engaños. Esto va más allá de un simple divorcio. Le expliqué por teléfono, sin entrar en detalles. Él, con su característico entusiasmo, aceptó de inmediato. Cuenta conmigo, Mary. Siempre has sido la más inteligente de la clase. Colgué, una sonrisa de satisfacción en mis labios.
Frank había subestimado a su oponente, y ahora estaba a punto de sentir el verdadero poder de una mujer despechada y muy inteligente. Marcos llegó a la mansión al día siguiente, su presencia dinámica llenando el salón. Habían pasado años, pero su carisma y su mente afilada seguían intactos. Mary, te ves espectacular, comentó, sus ojos azules brillando con una admiración genuina. Le entregué las pilas de documentos, y él, con la agilidad de un depredador, comenzó a sumergirse en los números. Esto es interesante, murmuró después de un rato, señalando las inversiones inmobiliarias dudosas. Frank se metió en un pantano de deuda con un proyecto de construcción en la costa. Y parece que el socio es un tipo bastante turbio. La información confirmó mis sospechas. Frank no era tan invencible como creía. Mientras Marcos analizaba los detalles financieros, yo curiosamente comencé a enfocarme en la parte más personal de la traición. La asistente, Sofía, la joven de 28 años que había destruido mi vida. ¿Quién era ella realmente? Más allá de ser la amante de Frank, ¿qué ambiciones tenía? Abrí mi laptop y empecé a buscarla en redes sociales. Encontré su perfil. Fotos de viajes exóticos, ropa de marca, una vida de lujo que no cuadraba con el salario de un asistente. Su sonrisa en las fotos, aunque juvenil, tenía una chispa de astucia que me puso en alerta. Un comentario en una de sus publicaciones me llamó la atención. «Felicidades por tu nuevo apartamento, Sophie. ¡Qué rápido se sube de nivel!» Un nuevo apartamento. Un nuevo apartamento. La pieza final del rompecabezas. La conexión era clara. Frank no solo la usaba, la compraba. Y Sofía, con sus ambiciones, no dudaría en exprimirlo al máximo. Mi venganza sería dulce, y tendría dos objetivos: Frank, por la traición, y Sofía por la desfachatez. El descubrimiento del nuevo apartamento de Sofía y la ostentación en redes sociales solo avivaron mi sed de justicia. Marcos, por su parte, había identificado irregularidades significativas en las finanzas de Frank, confirmando desvíos de fondos y negocios turbios. «Este hombre está jugando con fuego, Mary», me dijo, su rostro grave. «No solo se está arriesgando financieramente, sino legalmente. Hay indicios de lavado de dinero». La gravedad de la situación me impactó, pero no me detuvo. Si Frank caía, me aseguraría de que su caída fuera monumental. Decidí que era hora de dar el primer paso en mi venganza personal. No sería un enfrentamiento directo, sino una maniobra sutil. Recordé que Frank tenía una pasión por la jardinería, especialmente por sus raros rosales híbridos, un obsequio que yo le había hecho años atrás y que él cuidaba con obsesión casi neurótica. Sabía que era una debilidad. Esa tarde, mientras Frank estaba fuera con Sofía, me colé en el jardín. No fui yo, sino el jardinero, quien hizo el trabajo sucio. Le di instrucciones precisas para que, accidentalmente, aplicara el fertilizante incorrecto a los rosales, uno que no los mataría de inmediato, pero que los marchitaría lentamente, haciendo que sus pétalos se cayeran prematuramente y las hojas se volvían. Quiero que sufran, pero lentamente, le dije al jardinero, que me miró con una mezcla de sorpresa y complicidad. Al atardecer, observé los rosales, que aún parecían perfectos,
pero la semilla de su destrucción ya estaba plantada. Era una pequeña afrenta, casi imperceptible. Pero para Frank sería una tortura lenta. Y para mí, un delicioso presagio de lo que estaba por venir. Los días siguientes fueron un juego de paciencia. Observé cómo los rosales de Frank empezaban a mostrar los primeros signos de sufrimiento. Las hojas perdían su brillo. Los capullos no florecían con la misma fuerza. Y un matiz amarillento comenzaba a apoderarse de la vitalidad que Frank tanto idolatraba. Las llamadas constantes de Frank al jardinero, sus quejas exasperadas sobre la misteriosa enfermedad de sus plantas, eran música para mis oídos. Mientras él se devanaba los sesos por sus flores, yo, con Marcos, seguía desentrañando su imperio financiero. Descubrimos que las inversiones de Frank en ese proyecto inmobiliario costero estaban mucho más comprometidas de lo que inicialmente pensábamos. El socio turbio no era otro que un conocido empresario con vínculos con el crimen organizado, y Frank estaba cada vez más involucrado en una red de negocios ilícitos. Mary, esto es grave. Si esto sale a la luz, Frank podría perderlo todo, no solo su dinero, sino su libertad, me advirtió Marcos. Una punzada de miedo me atravesó el pecho, pero luego la reemplazó la misma fría determinación. Él me había quitado mi vida. Yo no dudaba en quitársela a él, pieza por pieza. Al mismo tiempo, mi investigación sobre Sofía reveló que ella estaba utilizando su nuevo apartamento para organizar pequeñas reuniones sociales con gente influyente del círculo de negocios de Frank. Era una movida audaz, calculada para ascender social y profesionalmente. Estaba construyendo su propia red, usando la influencia de Frank. Sonreí. La ambición de Sofía era una espada de doble filo. Y yo sabía cómo usarla en su contra. Mi próximo movimiento sería más audaz, más público. No bastaba con que Frank sufriera en privado. Necesitaba que su impecable reputación, su mayor orgullo, se hiciera pedazos. Era hora de jugar en su propio terreno, el de la intriga social. La oportunidad se presentó en forma de una gala benéfica anual, a la que Frank siempre asistía, un evento de alto perfil en el que se codeaba con la élite de la ciudad. Era el escenario perfecto para mi siguiente jugada. Me aseguré de obtener una invitación a través de Eleanor, quien con su ingenio y contactos no tuvo problemas para incluirme. La noche de la gala, me vestí con el vestido de seda rojo escarlata que había comprado, el cabello recogido en un elegante moño que dejaba al descubierto mi cuello, y un collar de diamantes que Frank me había regalado en un aniversario que ahora parecía una broma cruel. Cuando entré al salón, todas las cabezas se giraron. Dierte, y más pontaras, en penu movierti, como una vez poa, o. La Mary de antes habría entrado con un perfil bajo, pero esta Mary caminaba con la seguridad de una reina. Las miradas de asombro y admiración se posaron en mí. Frank, que estaba en medio de una conversación, se quedó helado al verme. ¿Qué? Su rostro, antes lleno de suficiencia, palideció. Sofía, a su lado, con un vestido juvenil y provocativo, me lanzó una mirada de sorpresa mezclada con envidia. Era la primera vez que nos veíamos cara a cara desde el divorcio, y mi aparición era un golpe directo a su nueva autoridad. Me acerqué a ellos con una sonrisa serena. Frank, Sofía, qué sorpresa verlos aquí, dije con voz dulce, mi tono un contraste con el veneno de mis palabras. Frank apenas pudo articular una sílaba. Sofía intentó recuperar la compostura. Mary, ¿te ves diferente? Sí, querida.
El divorcio sienta de maravilla, respondí. Y antes de que pudieran recuperarse, añadí, por cierto, Sofía, me enteré de tu nuevo apartamento. Precioso. Espero que tengas un buen seguro. Los accidentes ocurren. Sus ojos se abrieron de par en par. La ambigüedad de mi amenaza la dejó helada. La noche apenas comenzaba, y ya había plantado la semilla de la duda y el miedo. La bomba lanzada en la gala explotó con un eco sordo. Nisima, viva o mandartemas, onpo. Ni días fue negar el no dolcer, o no fier, o no crecer a Frank, visiblemente perturbado, me siguió por el salón. Su rostro una máscara de furia contenida. Mary, ¿qué demonios fue eso? ¿Accidentes? ¿De qué hablas? Siseó tirando de mi brazo. Me solté con un movimiento fluido. Solo una preocupación amistosa, Frank. La vida en la cima puede ser peligrosa. Especialmente para quienes suben demasiado rápido. Le respondí, mi voz llena de insinuaciones. Sabía que Sofía, habiendo escuchado, ahora dudaría de cada paso. Él me miró con los ojos entrecerrados, tratando de descifrar mi juego. Mientras tanto, me dedicaba a socializar, saludando a viejos conocidos que me felicitaban por mi increíble transformación. La gente murmuraba, preguntándose qué había pasado con la discreta Mary. Una de esas personas fue un reconocido periodista de investigación, Daniel Solís, un hombre de mediana edad con una reputación intachable y una mirada penetrante. Nos conocíamos superficialmente, de eventos pasados. Mary, te veo radiante. Pero hay algo más en tus ojos, ¿verdad? Me dijo, su voz tranquila pero inquisitiva. Le sonreí. Daniel, ¿alguna vez te has preguntado qué oscuros secretos se esconden detrás de la fortuna de algunos hombres de negocios de esta ciudad? Especialmente aquellos que han escalado usando atajos y otros medios. Su interés se encendió de inmediato. Oh, ¿tienes algo en mente, Mary? Sabes que mi revista adora un buen escándalo, especialmente si hay algo de verdad en ello. Asentí levemente. Quizás, digamos que tengo algunos documentos muy reveladores, y una historia que podría interesar no solo a tu revista, sino también a la justicia. Le entregué mi tarjeta con una sonrisa enigmática. La cuenta regresiva para Frank acababa de acelerarse. El efecto de mi conversación con Daniel Solís fue instantáneo. En los días siguientes, noté cómo las miradas en los círculos de negocios cambiaban al ver a Frank. Había un nuevo matiz de cautela, una curiosidad apenas disimulada. El rumor, como un virus, empezaba a extenderse. Frank, por su parte, intentó contactarme de forma desesperada, pero mis llamadas eran filtradas por Eleanor, quien se había convertido en mi implacable asistente personal y confidente. Dice que quiere hablar contigo, Mary. Suena furioso. Me informaba con una sonrisa divertida. Yo simplemente le decía que no estaba disponible. Quería que viviera en su propia salsa de incertidumbre. Desconta. ¿Qué? De incertidumbre. Mientras Frank se cocinaba, yo me reuní con Daniel en un café discreto. Le entregué una copia de los documentos clave que Marcos había desenterrado, las irregularidades en el proyecto inmobiliario, los indicios de lavado de dinero, las conexiones con el empresario turbio. Pao. ¿Esto es solo la punta del iceberg, Daniel? Hay más, le aseguré. Él revisó los papeles, sus cejas arqueadas con cada revelación. Mary, esto es explosivo. Frank Torres es una figura intocable en esta ciudad. Era. Corregí con frialdad.
Y no olvides la parte personal, Daniel. Un asistente de 28 años. Un apartamento nuevo, gastos suntuosos. Un hombre de reputación impecable. ¿No crees que eso también huele a podredumbre? Él sonrió, una sonrisa de cazador. Tienes razón, Mary. Una buena historia siempre necesita un toque de drama humano. Nos separamos con un acuerdo tácito. Él investigaría a fondo, y yo le proporcionaría más información cuando fuera el momento oportuno. La red de mi venganza se cerraba lentamente, y Frank estaba en el centro, sin saber aún que era la presa. Las siguientes semanas fueron de un tenso silencio antes de la tormenta. Frank estaba claramente nervioso. Sus llamadas se volvían más insistentes, amenazantes incluso. Intentó usar mis antiguas amistades en común para interceder, pero yo había cortado todos esos lazos. Mi único confidente era Eleanor y Marcos, quien seguía refinando el análisis financiero. Los rosales de Frank, ahora una triste sombra de su esplendor original, se habían convertido en un símbolo silencioso de su decadencia. Un día, al revisar mi correo electrónico, encontré un mensaje de Sofía. Era una invitación a una pequeña reunión en su nuevo apartamento. Para celebrar un nuevo comienzo, decía el mensaje. Una trampa, sin duda, pero una trampa a la que estaba dispuesta a caer. Era mi oportunidad de ver su mundo de cerca. Y tal vez de plantar otra semilla de duda. Le respondí que asistiría. Eleanor me miró, preocupada. Mary, ¿estás segura? Podría ser una emboscada. Eso espero, Eleanor. Le contesté con una sonrisa de lobo. Quiero que piensen que estoy loca, descontrolada. Es la mejor forma de que bajen la guardia. Me preparé para el encuentro, como para una batalla. Elegí un vestido elegante, pero discreto. Un color azul profundo que contrastaba con el rojo de la gala. Quería lucir serena, inofensiva. La noche de la reunión, al entrar en el lujoso apartamento de Sofía, observé cada detalle. Muebles caros, arte moderno, todo pagado sin duda por Frank. Sofía me recibió con una sonrisa forzada, rodeada de sus nuevas amistades, todas jóvenes y ambiciosas. «Ah, Mary, qué gusto verte», dijo, su voz tensa. «El gusto es mío, Sofía. Un apartamento precioso». Me pregunto cuánto te costó, o más bien, cuánto le costó a Frank. Le susurré al oído con una sonrisa inocente. Su rostro se descompuso en el acto. La guerra, ahora, era personal y declarada. Mi comentario en el apartamento de Sofía fue como un dardo envenenado. Ella intentó mantener la compostura, pero su sonrisa se volvió una mueca rígida. El ambiente en la sala, antes jovial, se tornó incómodo. Sus invitados, jóvenes tiburones del mundo empresarial, captaron la atención, y las miradas empezaron a dirigirse a Sofía con una nueva curiosidad. Yo, ajena a todo, disfruté de la velada con una copa de vino en la mano, charlando amistosamente con algunos de sus amigos, sembrando sutiles dudas sobre la fuente de su súbita prosperidad. Una de las jóvenes, con los ojos llenos de ambición, se acercó a mí. «Señora Torres, ¿usted es la exesposa del señor Frank Torres, el magnate?», preguntó, su voz llena de admiración y un toque de respeto que nunca antes había recibido en este círculo. Le sonreí. «Lo soy, querida. Y déjame decirte, el mundo de los magnates es más complicado de lo que parece. A veces, las fortunas se construyen sobre cimientos resbaladizos». Su mirada se desvió hacia Sofía, quien, desde el otro lado de la sala,
me observaba con una furia apenas contenida. Sabía que Sofía se sentiría traicionada por sus propios aliados, y eso era exactamente lo que quería. Antes de irme, me acerqué a Sofía. Disfruta de tu nuevo nido, Sofía. Pero recuerda, los apartamentos construidos sobre arenas movedizas tienden a colapsar, le dije en voz baja, mi sonrisa más dulce que nunca. Salí de allí sintiéndome victoriosa. Había convertido su celebración en un campo minado. Frank ya no solo tenía problemas financieros. Ahora su relación con Sofía, y la de ella con su círculo social, estaban bajo mi sutil ataque. La venganza se estaba tejiendo con hilos de intriga y reputación. La mañana siguiente, la historia de Daniel Solís irrumpió en los titulares. No era una revelación completa de los ilícitos de Frank, sino un artículo de investigación mordaz sobre los riesgos ocultos en las inversiones inmobiliarias de alto perfil, con sutiles, pero innegables, referencias a Frank Torres y su nuevo proyecto costero. El artículo también incluía un perfil insinuante sobre el estilo de vida extravagante de ciertos personajes emergentes en el círculo social de la ciudad, con una foto borrosa que para cualquiera que conociera a Sofía era claramente ella. La bomba había estallado. Las reacciones no se hicieron esperar. Mi teléfono no paraba de sonar con llamadas de Eleanor, felicitándome, y de Marcos, preocupado por la inminente reacción de Frank. No. Efectivamente, un mensaje de Frank apareció en mi buzón de voz. Su voz distorsionada por la rabia. Mary, ¿qué demonios crees que estás haciendo? Esto es una declaración de guerra. Te juro que te arrepentirás de esto. Sonreí. La guerra ya había sido declarada por él, y yo solo estaba respondiendo. Poco después, Daniel me llamó. El artículo está haciendo olas, Mary. He recibido llamadas de varias fuentes corroborando tu información. Y Frank ha intentado silenciarnos. Eso solo confirma mis sospechas. Le pedí que se mantuviera firme, y le prometí más pruebas. Sabía que Frank ahora estaría desesperado, intentando cubrir sus huellas. ¡Pum! Pero yo estaba un paso por delante. Mi venganza no era solo por la traición, sino por la humillación, por los años de invisibilidad. Y ahora, el mundo estaba empezando a verme, y a Frank con otros ojos. El fuego que Frank encendió en mí estaba a punto de convertirse en un incendio forestal. La furia de Frank se desató como un huracán. Me envió amenazas por todos los medios posibles, mensajes de texto hirientes, correos electrónicos, llenos de juramentos. Incluso intentó aparecer en la mansión, pero Eleanor, siempre vigilante, lo disuadió con una llamada a seguridad. Mary, está fuera de sí. Dice que va a arruinarte si no detienes esto, me informó Eleanor, con una pizca de preocupación genuina en su voz. Que lo intente, respondí con una calma que la sorprendió. Sabía que estaba desesperado. El artículo de Daniel había iniciado una investigación formal por parte de las autoridades financieras. La empresa de Frank estaba siendo auditada a fondo, y sus socios comenzaban a retirarle su apoyo. La noticia de sus problemas financieros, combinada con el sutil desprestigio de Sofía, había creado una grieta en su imagen intocable. Mientras tanto, Sofía intentó contactarme, con una mezcla de súplicas y amenazas. Quería hablar, pero yo la ignoré. No tenía nada que decirle.
Mi objetivo con ella estaba casi cumplido. Su ascenso social se había estancado, y la gente empezaba a verla como una oportunista, no como una mujer de negocios por derecho propio. Decidí que era el momento de mi golpe de gracia. Contacté a Daniel nuevamente y le entregué las pruebas más contundentes. Extractos bancarios de la cuenta offshore con movimientos de lavado de dinero, correos electrónicos incriminatorios de Frank con su socio turbio, y facturas que demostraban cómo Sofía había sido premiada con el apartamento y los lujos con dinero desviado. Esta es la prueba irrefutable, Daniel, le dije, mi voz apenas un susurro de hielo. Esto lo hundirá. Daniel me miró con una mezcla de admiración y asombro. Mary, has desmantelado un imperio. Asentí. La venganza se serviría fría, muy fría. El siguiente reportaje de Daniel Solís no fue una sutil insinuación, sino una explosión controlada. Con pruebas irrefutables, detalló la red de lavado de dinero de Frank, sus conexiones con el crimen organizado a través del proyecto inmobiliario costero, y cómo había utilizado fondos de la empresa para financiar un estilo de vida suntuoso para su joven asistente. El escándalo sacudió la ciudad hasta sus cimientos. La cara de Frank Torres, antes sinónimo de éxito, ahora era la de un criminal en potencia. Las acciones de su empresa se desplomaron en picado, sus socios lo abandonaron como ratas de un barco que se hunde, y la oficina del fiscal emitió una orden de investigación a gran escala. Las fotos de Sofía, ahora sin difuminar, aparecieron junto a los detalles de los regalos de Frank, exponiéndola como una mera trofeo. La humillación para ambos era pública y total. Esa noche, mientras la televisión y la radio zumbaban con la noticia, me senté en el salón, bebiendo un té de hierbas. Eleanor estaba conmigo, sus ojos brillando. «Lo lograste, Mary», susurró, su voz llena de reverencia. «Lo hundiste». No sentí euforia, solo una profunda sensación de justicia. Frank había creído que me destruía, pero solo había liberado a un monstruo que él mismo había creado. Mi teléfono sonó. Era un número desconocido. Contesté. Era Frank. Su voz estaba rota, irreconocible. «Mary, por favor, detén esto. Estoy arruinado. No me dejes nada», gimió. Su arrogancia se había esfumado, reemplazada por el terror. «Tonto. Me lo quitaste todo, Frank. Y ahora estoy recuperándolo. Y en cuanto a detener esto, es demasiado tarde. Tú quitaste el freno, ¿recuerdas? Ahora, el fuego te consumirá a ti», dije con voz gélida. Colgué antes de que pudiera responder. La satisfacción era agridulce, pero innegable. Había recuperado mi vida, y la de Frank se había derrumbado. Los días siguientes fueron un torbellino de noticias. Frank Torres fue arrestado por fraude y lavado de dinero. Su empresa, una vez un pilar de la economía local, fue desmantelada. Sofía, con su reputación destrozada, perdió su apartamento y desapareció del ojo público, su ambición convertida en cenizas. El mundo de Frank se había derrumbado estrepitosamente, y yo, Mary, ya no era la sombra invisible, sino la fuerza que había orquestado su caída. La mansión, antes un recordatorio de mi prisión, ahora era un símbolo de mi libertad. Me embarqué en una renovación completa, transformándola en un hogar que reflejara mi verdadera esencia, vibrante y llena de vida. Cada mueble viejo, cada recuerdo de Frank, fue reemplazado por piezas que elegí con pasión. Las paredes se llenaron de colores,
el jardín floreció con nuevas especies, elegidas por mí. Un día, recibí una llamada del abogado de Frank. Me informó que Frank, desde la prisión, había accedido a un acuerdo extrajudicial, otorgándome una parte significativa de lo que quedaba de su fortuna, a cambio de que no declarara en su contra. En lugar, Orton, su contra, en el juez. No era por lástima, sino por miedo. Y no me importaba el dinero tanto como el reconocimiento de su derrota. Acepto, le dije al abogado. No necesitaba más para Frank. Ya lo había destruido. Bueno, habría venado y asistimos por tarde. La venganza era completa. Pero lo más importante no era el dinero ni la caída de Frank. Panteonizón, o no da con estar a sabor, que manoja, otra variedad para el cooperar. Con poco pero otra de capocho. Era la mujer en la que me había convertido. Una mujer de 58 años, sí, pero con una vitalidad y una sensualidad que nunca antes había conocido. Una mujer que había encontrado su voz, su poder y su propio camino. Mi despertar había sido ardiente, y ahora estaba lista para quemar el mundo con mi propia luz, sin sombras. Meses después, la vida de Mary era un lienzo vibrante. La mansión, ahora un hogar cálido y moderno, era el escenario de escenas animadas con viejos amigos y nuevas amistades. Eleanor, mi leal confidente, se había convertido en una figura indispensable en mi vida. Marcos Andrade, el brillante financiero, se había convertido en mi asesor de inversiones de confianza, y entre nosotros había florecido una conexión platónica, pero profunda, de respeto y admiración mutua. Incluso Daniel Solís, el periodista que había expuesto la verdad de Frank, me visitaba ocasionalmente para discutir posibles, nuevas historias, siempre con una mirada de fascinación ante mi transformación. Me había inscrito en clases de baile de salón, una pasión olvidada, y había comenzado a escribir un blog anónimo sobre el despertar de la mujer madura, que rápidamente ganó una legión de seguidoras. Mi vida ya no giraba en torno a la ausencia de Frank, sino en torno a la plenitud de Mary. Un día, mientras daba un paseo por el renovado jardín, un pequeño sobre llegó a mi buzón. Era una postal sin remitente, con una imagen de un resort tropical. En el reverso, una sola frase escrita con letra pulcra: «Gracias por el empujón, Mary. Finalmente, estoy de vacaciones. Disfruta tu jubilación. Y Frank». Y una sonrisa genuina se dibujó en mis labios. Su intento de sarcasmo no tenía ningún efecto. Había encontrado mi propia definición de jubilación, una que era exuberante, apasionada y totalmente mía. Miré el cielo azul, respiré hondo el aroma de las flores que yo había untado y sentí la calidez del sol en mi piel. Frank creyó que me había dejado marchita y dócil. Se equivocaba. Él no había apagado nada, solo había quitado el freno. Y ahora, yo no iba a conformarme con desaparecer. Mi despertar había sido tan ardiente que había consumido todo a mi paso, dejando solo espacio para una vida nueva, vibrante y absolutamente mía. El final de una era, el glorioso comienzo de otra.